Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Mga pagariyami, diyan ka iya kapsalawati tanu si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilayam tanwaya si iku mga ginawa tanu di tanwaya di pakan dagalan. Benar mga pagariyami ku malbudaya teruun nagupanggalabagan tanwa mga Muslim na tantud na ya ko malaiki pantag mapakay ay ibigir ka wallahu subhanahu wa ta'ala agyang ko to kamapian na ka sa dunia na yamala na sa alungan na mori sibu sa agyang ko to di ka pakandagala si ko kapsalawatin ka si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigo nabitan wa Muhammad man salla alayya salatan sallallahu biha ashran sa tao salawatan ako niyan sa makaysa na pakisalawatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa makasapulo. Mga pagarya naman nagyang kuto badal sambi nagubalas agyang kuto sa timan salawat si ko nabitan wa Muhammad sa mauto na sa din sa kadagalian na tagapan wallahu subhanahu wa ta'ala sa makasapulo upama ako salawatan na kasunabi sa makasapulo na pakisalawatan ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa makamagatus upama kung makamagatus na pikisalawatan ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa makasangib. Mga pagarya, isap nakadro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akthiru salatan alayya yawm al-jum'ati wa layla al-jum'a pakandagalan iwati ko nabitan wa Muhammad sa katan wa ummat yan agyang kutwa kapsalawati tanuron si iko gawi nagu alungan na di maat. Mga pagarya gawiin yan ni manto alungan ni manto di maat na aya kiwasyata misir kanu na ditan di pakandagalan agyang kutwa kapsalawati tanu si iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia nagu milayam tanu si ko mga ginawa tanu agyang kuto salawat ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.